Awabot heriang. O ciar bo ano dokter gibri manse koite gelele. Oh. Bo mangkamun ani arai lak bil nai bele. Engke arai lak nai ke ang aifu ani rang bo khojak nai engke ang kabi tongmani bagoi 50,000 bro je discount rimu pe ba nai hot manse. Yo asung nai lahar bo dikha asung. Belai kosto sangsini kuya. Indra Tripura ni nogo phai sok phajak Dharmanagar area o. Engke bini sekango spinal tumor ngai surgery khaike operation khlaimani yagolo tabuk haino hai tesa bari tongkha yabo yang na halai loyakong sekango bono salok tongmarok nogo ta nondeke Nije khaite calon. belai khe kosto bini mo pura kasak sebla Age he tomsa kome naise. Tabo o 2-3 mas bar itong ne pura rut khai. Gabana bo tesa recheck up khainani bo bini rang kologya nok no khungo bo jaga jamero halka hne sing kok salakya bini ama baba te bo saka Jodin lokor ano daktino jodin coba curi ke ang tai bisa daktino thangmana asa to jodin no tai bisa ano jesi parek ti jodin di ongkhe dakti ane man time over se ngi tongkha 6 mas pore mun ke tabo 8 mas se ka anai tong 6 mas ni alo tesa phaide sama sina hamkha faide mun ke thangi manja ngi tong boro naijak khangkamo simsi Tamil Nadu Belur na Belur hai tabo thangi maya ngi tongkha Rang no je pare te ano please te bisa help khai di jotor lokor joto Tripura sara abono ta bo koijaka hingga bini condition to roknok ma khana tabang khai chin aro mungse tai kurikha je phali thangan age bo phali no thangan jaga jami kwrui baisho kota na aboni babai lokorokni thani yafa ma phehelka hingga bo sikla jasigo 28 bochor jasigo lokorokni thani koinanbo lasiman hai kiriman hai chini tongse barbar koibar ang lokorokni thani koinai last level hai lokorokni kuno butu doyak laiwi ang lasiman hai kiriman hai samte kai tongse tebi hai suatu jadi ni om ngai last baro tebi hai chike chak lai dak karo logi he man do abon do tan to ke ta kanong je chubanan boro phaiga ke ba nong maina phaiga ke noni address phaiga ini obo parang lai Tilpuri Boiragi Bari post office lai Tilpuri Notun Bazar থানা চৌক ধর্মনগর রুমো পানিসাগর রুমো ডিস্ট্রিক্ট হয় উত্তর ত্রিপুরা